Widzowie, dziś będziemy grać w Clash Royale na nowym evencie Snowstorm. Ja mam akurat do tę mapę dopasowaną, więc zacznijmy. Dobrze. I niby w tym sezonie, znaczy w evencie, jest tak, że ci zamraża daną postać, jaką dasz. Więc będzie słabo trochę. No, właśnie o to chodzi. Tak. I ten Warmed to niby leczy. Warmed. Oj, słabo. Kurczę. Nie mam czego dać. No nie, on ma mega dobrze na ewolucji. Słabo. Oj, no, naprawdę słabo. Dobrze. Nie. Oj, słabo, słabo. Przegrałam już. GG. Słabo trochę. Musimy sobie chyba deck zmienić. Coś tak czuję, ale nie wiem za co. Do Elektrowizarda. Damy... Do Elektrowizarda damy... Royal Ghosta. Tak, tak. Tam dwa barele. Oj, oj. Nie, zapomniałam, że na ten rok. Oj, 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 oj.
Postąpiłem trochę z tym spirytem. Jak ci poszli tu, a ci tu, lepiej zrobić teraz tak. Albo zużyłem tylko warmta. Oj, kurczę, słabo. O nie. Kurde. Jednak musimy sobie chyba zabić na razie zwykłą grę, bo na tym evencie niezbyt dobry nie jest. Dobra. Kurczę. Wallbreaker 7. O nie. On ma to. Słabo, słabo. A jak on z tej strony dał pekka, to ja też muszę dać pekka, ale nie zdążę chyba. I tak mam powierzyć. Zrobię tak. Tak. I to minera i tak już nic nie wkładę. Breakers. No i kupa. Słabo jest. Nawet nie wiem, czy mu jedną wieżę mu rozwala. Ale dwóch już raczej, no.
Nawet mu może jednej nie rozwalę. A z tej czym poradzę? Strony. Mam pakę i wszystko. Po mnie jest. Ja no po mnie. Jest 27. Już nie wytrzymam chyba. Pozostało mi nic innego jak otwierać banner box. O nie. Ja no jeszcze mogą Blinsteina. Słaby już nie może być chyba.
O nie, już to przegrałem. No niestety. Widzę, to już jest koniec odcinka. Tylko odbiorę nagrody. Pa, pa.